Bossapelli Leonardo contro Mauro Cazzola Bossapelli Leonardo Bossapelli Bossapelli Bella Alessandro, allora schiena come sei messo, è tutto scassato No, la schiena è guarida, c'ho detto Tua moglie sta bene? Sì, sì, sì Oh, c'è una bella, è una bella 23, non fa la bella Ma no! Ma no! Ma no, già sono i figliosi, non sono i genitori Ma no, la c'è un po' di varie L'abbiamo di scatante, si fa un piatto Ocậcunque estuvano, si fa un cuocje di me C'è fatto, c'è dino Non c'è il tuo cuore di merda lì, con il bambino. Non c'è il tuo cuore di merda. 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 non c'è il tuo cuore di merda.